Añáráre bóle Allar kudurotor háte banaiyé, hoó de Allahu Akbar. Ó Arkanor musolmanor maiya morot ól, zedún foijjé kolima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Sáhabaye keram ókkol beggúnore talim dedde huzur sallallahu alaihi wasallame, ó mor sáhabaye keram ókkol, ek lombor mazé hotábattá óibar cómot misá hotá no hoó foribó. Wada hélaf no gorá foribó. Tin lombor mazé amanotor hiyanot no gorón. Te ettór mazé buzurg sábe hoódde, buzurg sábore ó geçala hoódde, "Ai buzurg sáb, hone kiyólla aijja ekká aiccó? Edin lamba hotá no hoit beça, eçe kengora foredde hoó." Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muazzaz samiin hazrat ulamaye din wa murabbiyan izam wa jawanan Islam wa pordanashin ma aur boino, Allah tabaruk wa taalar beci beci cukuriya. Allah Rabbul Alaminor beci fozol ar korom, Allah Rabbul Alamine aijja Bangladecor sorzominor bukor uore aijja ekkán dini mahfil kaim óiye de yián Allar beci añárattún cukuriya adai gora foribo. Allah cukuriya sombonde Kuran Corifor ayat nazil goijje Allah Kuranor maze, 30 fara Kuranor maze. Bismillahir Rahmanir Rahim. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Allah Rabbul Alamine hoódde, ó añár banda bandi ól, maiya ar morot, asmanor nise zobinor bukor uore zedún guzon diki guzoredde maa boin ókkol asé, murar mane zedún jandar sis ókkol asé, asmanor nise zobinor uore in beggín Allar hukume soledde, Allah Rabbul Alaminor ordare solidde añára. Allah Rabbul Alaminor zobinor maze, Allah Rabbul Alaminor asmanor tole añára tuáñra táki de yiánor maze, Allah Rabbul Alamine añárare aijjó baki raikké de yiánolla añárattún cukuriya gora foribo. Cukuriya goridde dekíle añárare nemot bara dibo. Allah Kuranot ki hoódde? لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Ó añár banda bandi ól, maiya morot ól, añár diya zobinor maze, añár diya tola asmanor maze, tuáñrar diya nemot hái. Ar zodi tuáñra cukuriya adai no goró de dekíle, háilla bene kiyamotor maçor maze tuáñra naformanor serangor maze uçíba. Tuáñra bodkaror serangor maze uçíba, tuáñra boddinor serangor maze uçíba. Allah Rabbul Alaminor ze duniyar maze táki, asmanor tole zobinor uore añára zindigi gorí one, Allar diya nemot háiya zodi Allah cukuriya adai no gorí de dekíle, háilla bene kiyamotor maçor maze tuáñra Allar hañse tuáñra ki juab diba, ekka hoó sai. Etolla añárare Allah Rabbul Alamine matár sulor age óite théngor bujjolor matá foijjonto sorofain beggín nemot, nemot, nemot beggín Allah Rabbul Alamine añárare diye de. Foittókkan nemotor zodi añára cukuriya adai no gorí de dekíle, háilla bene kiyamotor maçor maze nacukor bundar bandar bútor goliyane añára Allah Rabbul Alamine añárar uore naraz óiye añárare jahannam buk goribo. Etolla añí beci lamba cúra waz no goijjóm onorare. Alhamdulillah, añár bái. Allahu Akbar, onora deikkón. Yián to age kessú kin eçé. Janaza hálar maze ze juan fuainde, ze ekkán dini mahfil kaim goijjíl de yiánor maze ki boktita, ki boyan goijjé de onora beggúne fúinno, Allah Rabbul Alamine añárare fúnaiye. Te ei hísabe hás gorí añár bái Shafiul Alam, Hafez Shafiul Alam Azizi, añár dahótun ofisot boiçá asé. Tahám añí to zettót iyór maze así hísabe, hédmotor maze añí onorar hañse baiththá uggúa Kuran Córif ayat telawot goijjí, ar bade uggúa baiththá hádis córif telawot goijjí. Yiánor kessú matá háte hotábattá hoiyé nai, bidai diyum onorattún. Ei hísabe hás gorí onora beggún mojlisor maze añí beggún aizaibo buli acá gorí, hás gorí. Tóile cúkuriya sombonde, neemotor sombonde hotá hoilé din gura rait zaiboi. Añí hoi furai no faijjum. Te hísabe añáráre hás gorí ze neemot matár sul óite théngor buijjólor matá foijjonto añáráre ze din gaar mazé 360 gaar zura asé, beggín añára Allah tabarak wa taala neemot diyé de añáráre. Ei fottíkkan neemotor cúkuriya añára onorattún kiyamot foijjonto añárar háyat, Azrail aláihissalatu wassalam aiyé óre foijjonto añárattún húc akol táke de thaimor mazé añárattún yián neemotor cúkuriya adai gorí za foribó. Beggúne hoó alhamdulillah. Añárattún hár neemotor cúkuriya adai gora foribó? Allah Rabbul Alaminor neemotor cúkuriya añárattún adai gora foribó. Hotá buzí faijjó na? Ei hísabe añí ikká no zair, tóile añí uggúa baiththá Kuran Córif ayat telawot goijjí, yar bade uggúa hádis córif telawot goijjí. Tóile hádis córif mazé ki hoitó zadde, Kuranor ayator mazé ki hoitó zadde, e hotán hoiyé nai onoráre. Cúndor gorí Allah Rabbul Alamine añáre hoibálla, onoráre fúnibálla, dunú torfór Allah tabarak wa taala toufik dan gorouk. Beggúne hoó boro gorí Allahumma amin. Arekka boro gorí hoó beggúne Allahumma amin. Alhamdulillah lofzó ibá beci dhoóñr lofzó, sói cóñr lofzó buli tháriba. Alhamdulillah lofzó ibá beci bodda lofzó. Allar tarif. Añárattún hár cómor mazé, hár gorir mazé, hár niyacot añárattún Húdar tarif añárattún gora foribó. تعریف اس خدا کی جس نے جہاں بنایا، کیسے زمیں بنائی، کیا سما بنایا۔ پیروں تلے بچھایا، کیا خوب فرش خاکی، اس خاک کے کھنڈر کو کیا گلستاں بنایا۔ Hotá buzí faijjó né? Cúkuriya gora foredde Allattún, Allar tarif añárattún, Allar cúkuriya añárattún gora foredde. Allah asman banaiyé, zomin banaiyé, asmane de zominor bútore za ki banaiyé, beggín añárar faidalla banaiyé de Allah Rabbul Alamine. E añára tuáñrar manob zatir faidalla banaiyé de yiánor cúkuriya añárattún kiyamot foijjonto adai gora foredde. Asman banaiyé añáralla buli banaiyé de, zomin banaiyé añáralla banaiyé de, tara banaiyé de añáralla buli ne, endilla zedin niki bel banaiyé añáralla buli ne, san banaiyé añáralla buli ne. Allah hoódde añí asman banaiyé kun fayakun buli hoiyé ne, zomin banaiyé de kun fayakun buli hoiyé ne, endilla tara banaiyé de kun fayakun buli hoiyé ne, zedin duniyar mazé siz asé beggín kun fayakun buli hoiyé ne banaiyé de. Mogor Allah Rabbul Alamine añárare banaiyé de, أنا خلقت بيدي. Añárare bóle Allar kudurotor háte banaiyé hoódde, Allahu Akbar. Ó Arkanor musolmanor maiya morot ól, zedún foijjé kalima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. E añára kalima foijjé zedún musolman así beggúnottún Allar diya neemot táke, Allar diya asmanor tole, Allar diya zominor uore, añára onorattún beggúnottún Allar cúkuriya hámica adai gora foribó. Hotá buzí faijjó né? Te hísabe tolla hoi saidde, añára cúkuriya adai goríbolla buli ene. Allaye añárare ehsani goijjé de yián, Allaye añárare musolman banai de yián, Allaye añárare haf hoiya, kuca hoiya, endilla Mog, Sak, Samma, Borgua, inor bútore cúmar no gore de yián mazé Allattún ek lombor mazé sobse añára beggún tolla cúkuriya adai gora foribó. Beggún hoó alhamdulillah. Añárare saito buli na hoiya banai faitto. Añára saito buli na kucca hoiya banai faitto. Añárare saito buli na odormo banaiya banai faitto. Allah Rabbul Alamine rahmot de korom goríyone, Allah Rabbul Alamine añárare musolmanor feçot diye de, musolmanor somajot diye de, musolmanor bostit diye de, musolmanor bostir mazé hábiya goríba de yiánor ek lombor sobse beggúnottún cúkuriya yián adai gora foribó. Allah añára beggúnore, Allah cúkuriya, hár ottór mazé, hár sekenor mazé, hár gorir mazé, goríballa Allah beggúnore toufik dan goró. Amin. Tóile añí eggúa hádis córif telawot goijjí de, hádis ibá rewayat gorí óilde Hozorot Anas ibne Malek rodiyallahu taala anhu. Honnúa bái? Hozorot Anas ibne Malek rodiyallahu taala anhu. Tóile hádis ibá Hozorot Anas rodiyallahu taala anhu rewayat gorór hádis, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar. Allar nobir pak zubane formadde, hoóde tuáñra zodi sóuwan zodi jinísore, sóuwan zodi ham zodi tuáñra zodi zamin loi zodi gile, sóuwan ham zodi tuáñra zodi gorí faro zodi gile, añí tuáñralla hoóde ekkán ham goijjúm. Gom gorí hotá buzá foribó hádis ibá onorattún. Añí hádis tó ar tofsir gorí ene fúrai diba laibo. Hozorot Anas rodiyallahu taala anhu ibá hottór hasti hoilé, Hozorot Anas rodiyallahu taala anhur baf zibá Malek, Anas ibni Malek hoódde ibá gura hale baffa, Anas gura táite baffa duniyattún entekal ói giyói. Toi maye Hozorot Anas rodiyallahu taala anhu ze bosór, 10 bosór boc furaiyé ibá, Hozorot Anas rodiyallahu taala anhur boc ze bosór 10 bosór óiye, Hozorot Anas rodiyallahu taala anhur amma jane maye Huzur sallallahu alaihi wasallamore hédmot hísabe hédmot goríballa buli ene Allar nobire gosái der goi. Hotá ki hoiyé de? Allar nobir hédmot goríballa buli maye hare gosái der de? Ó ma no buzé? Rosulore keén gorér de? Gosái der. Hozorot Anas rodiyallahu taala anhur maye zettór mazé Hozorot Anas rodiyallahu taala anhur zettór mazé Anasore zettór mazé huzurore gosái der. Tóile huzurore gosái dibar agottún Hozorot Anasore maye lekáfora tura tura gorí ene eçe gosái dibar age cíkai felaiyé. Toi Hozorot Anas rodiyallahu taala anhur zettór mazé ibá lekí fottór zane, nam geram, ze honó ciz biz beggín lekí fottór zane, siçí fottór lekí zane Anase. Toi Hozorot Anas rodiyallahu taala anhur maye zettór mazé Huzur sallallahu alaihi wasallamore hádem hísabe zettót gosái der, Huzur sallallahu alaihi wasallamore Hozorot Anas rodiyallahu taala anhur maye hoódde, "Ya Rosulullah, ibá ar uggwá en gulam, en gulam, en gulam. Ibá lekáfora zane de endilla uggwá gulam, onottún ocánti ówa no foribó, one gulam ibá loi ene cánti faiba." Gulam ibá loi ki faiba? Cánti faiba hoiyé. Ekkán añárar Ruáingga hotár mazé mesal eriya, háñcittún sorof óile giróstor nam. Kiyottún sorof óile? Namatówa. Háñci solottún sorof óiye de dekíle hár nam óde? Giróstor nam. Hóde folanar fua folanaye uggwá háñci sol beiccé de. Macallah, eén keén gusso moza óiye de. Hóde eén sorof Allah buli óne hóde galot dine farir. Zeikké zeikké hóde feçor mazé zeddúr zeddúr hóbor ói zargói hóde. Kiyólla? Háñcittún sorof óile giróstor nam. Mane, yó fuain suain zodi gomot zodi gile, bollok zodi gomot zodi gile, somaz zodi gomot zodi gile, dec zodi gomot zodi gile, dec iyanor nam, bollok iyanor nam, fara iyanor nam, fuaibar nam, endilla zogote goribo, beggún zodi bála gori solot zodi gile. Toi Hozorot Anas rodiyallahu taala anhur mattún kiyólla kúci lagedde? Ó fuaibare cóñço hale kezu fanna cíkai de tallai, elóm forai de tallai. Ze elóm loine fuaiba lekáfora gorí zane, lekáfora gorí zane de yíanolla buli mattún addu tamanna dilor mazé hoódde. Rosul sallallahu alaihi wasallamore zettór mazé gosái der, Huzur sallallahu alaihi wasallamore gosái de de thaimor mazé huzurore hoódde, "Ya Rosulullah, ibá en Anas de, ze Anas loine onor hédmotor mazé de fuaibattún, onottún ocánti ówa no foribó, one fuaiba loi cánti faiba." Ar ekká faní de. Toi Hozorot Anas rodiyallahu taala anhu Huzur sallallahu alaihi wasallamor lagatar 10 bosór hédmot goijjé. Ho bosór ze? Namatówa, ho bosór? 10 bosór lagatar hédmot goijjé Hozorot Anas rodiyallahu taala anhu. 10 bosór lagatar hédmot goijjé de, ere Huzur sallallahu alaihi wasallame Hozorot Anasor hédmotor mazé en hoó no fore, "Ó Anas, endilla gor, en gor, en gor, en gor," honókkan hotá ibáre ara no fore. Hon thaimor mazé uzur faní laibo de Hozorot Anas rodiyallahu taala anhuttú malum. Hon thaimor mazé miswak laibo de, miswak ibá hon thaimot diya foribo de Anas rodiyallahu taala anhuttú zana asé. Hon thaimor mazé sentar Huzur sallallahu alaihi wasallamore loi zai diya foribo de yián Hozorot Anas rodiyallahu taala anhuttú zana asé. Mani, Huzur sallallahu alaihi wasallamor 10 bosór foijjonto hédmot goijjé de thaimot honókkan hotá bole Hozorot Anas rodiyallahu taala anhure ara no fore. Tóile en maye zendilla hoil, ebabe Huzur sallallahu alaihi wasallamor lagatar 10 bosór bole Hozorot Anas rodiyallahu taala anhu hédmot goijjé. En Anas rodiyallahu taala anhu hádis ibá rewayat gorédde. عن أنس رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: أتقبل لستة؟ Huzur sallallahu alaihi wasallam hoódde, Hozorot Anas rodiyallahu taala anhu rewayat gorédde, Ó mor sáhabaye keram ókkolor jamaat ól, mor sáhabaye keram ókkol, tuáñra zodi sówan cídor zimma loi faijjó de gile, "أتكفل لكم بالجنة." Añí hoóde tuáñralla ekkán cízor zimma loiyum. Añí ekkán cízor zimma loite, mogor tuáñrattún sówan cízor zimma lowa foribó. Sówan cízor zimma lowa foribó de? Sówan cízor zimma lowa foribó. Ere sówan cízor bútottu ek lambor mazé hoóde huzur sallallahu alaihi wasallame, "قال ما هي؟" Sáhabaye keram ókkole sual goijjé, "Ya Rosulullah, añáráre sówan cízor zimma dódde, sówan cíz iín ki ki añárar ká? Ya Rosulullah, ekkánor bade ekkán ekká hoó sai." Huzur sallallahu alaihi wasallame hoódde, "إذا حدث فلا يكذب." Ek lambor mazé córto dedde, Hozrot Anas rodiyallahu taala anhu rewayet hadis, sáhabaye keram ókkol beggúnore talim dedde huzur sallallahu alaihi wasallame, "Ó mor sáhabaye keram ókkol, ek lambor mazé hotábattá hoibar cómot micá hotá no hoó foribó." Ek lambor ki hotá no hoó foribó? Sówan añáráre zamin dedde, sówan añáráre hotá yad gorái dedde, sówan añára maa boin ókkolore beggúnore zimma tuli dedde. Ere ek lambor mazé micá hotá no hoón, ek lambor mazé ki no hoón? "إذا حدث أحدكم فلا يكذب." Ek lambor mazé tuáñra hotábattá hoilé, endilla mata bula goillé, ere tuáñrattún ek lambor micá hotá no hoó foribó. Tóile ehón micá hotár tofsir goillé de din bicí lamba ói zaibo cómot. Tóile ek lambor mazé hár thaimot, hár ottór mazé micá hotá no hoó foribó. Tóile añárattún micá hotá ekka ekka soler né bicí soler? Onorattún hoón soler añí hoi no fari hás gorí. Mane añí cótor mazé añáttu dóri 90 wán micá hotá soler, ekkán asá hotá yián loi solir diya. Ebela onorar hotá hoi no fari, onorar añáttu ar bout goiba. Ei hísabe ek lambor mazé nobi añáráre sówan zimma dedde ere bútottún. Ek lambor mazé hotá hoilé micá hotá no hoó foribó. Hotá hoilé ki no hoó foribó? Micá hotá no hoó foribó. Tóile añárattún ek lambor mazé micá hotá bicí. Hár thaimor mazé añárattún micá hotá. Micá hotá hoódde yián ekkán bicí boro guná, bodda guná, kobira guná. Kobira guná, toba sára maf no. Aijja endilla guná añárar maa boin ókkolottún, añárar bái ókkolottún, añárar juwan ókkolottún, házaro micá hotá añárattún neledde, iín añára bái bófi no gorí. Ekkán micá hotár zoriya bóle, one, Allah Robbul Alamine, one, iín bicí dur zagói bóle, bicí dur zagói ba dinottún manúic íba. Ei hísabe tolla ek lambor mazé hotábattá hoité dile ek lambor micá hotá no hoó foribó. Ekkán mone raikba. Añí lamba gorí no hoiyum, baiththá baiththá gorí onora sówan hotá gún diyum de. Yar bade Rosul sallallahu alaihi wasallamottún fusár gorédde, "Ya Rosulullah, ekkán failam sówanor mazé, ek lambor mazé micá hotá no hoón, thík asé. Dui lambor mazé ki ar ki, ya Rosulullah, mane añáráre kena gorí hoó de bái de." Dui lambor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame sáhabaye keram ókkolore boyan gorí dedde, "Ó mor sáhabaye keram ókkol, dui lambor mazé, وإذا وعد فلا يخلف." Dui lambor mazé wada hélaf no gorá foribó. Wada tuçon, wada hélaf goron, yián bicí bodda guná. Wada hélaf gorí ar nomaz kobul no goríbo, ruza kobul no goríbo, ruza kobul no goríbo. Íba sodka hairat kobul no goríbo, hoj kobul no goríbo. Íba zedin nafal ebadot goré, ín beggín ekkáno kobul no goríbo. Micá hotá hoó de íbar nomaz kobul no goríbo. Dui lambor mazé wada hélaf goré de íbar nomaz ó kobul no goríbo. Etolla ó duniyar bukor uore zindigi goredde musolmanor maya morot ól, zedún foijjé kolima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Nomaz fori zodi micá hotá hoó de gile tuáñr nomaz kobul no goríbo. Nomaz fori zodi tuñí endilla zodi, mane, wada hélaf goró de óile tuáñr nomaz kobul no goríbo. Etolla nobi añáráre zimma dedde, sówan zimma der. Ere ek lambor mazé micá hotá no hoón, dui lambor mazé wada hélaf no gorón. Hoó de wada ki ki hélaf gorí diye huzur? Añára to buzí no farir. Nomaz foitto hoi nomaz no foros, yián wada hélaf. Ruza rakí buli ruza no rakor, yián wada hélaf. Endilla hoj gorí buli hoj no goror, yián wada hélaf. Endilla maincóre tiañ di buli hoine thaimor uore tiañ no dos, wada hélaf. Endilla tui dawot kobul goijjós, dawot kobul gorí bade no zon, yián wada hélaf. Endilla wada hélaf, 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 wada hélaf. Endilla hotá zodi hoito sá de óile rait boro hoito furai no zai fariyum. Etolla hoó de ó duniyar musolman ól, zedún foijjonto kolima foijjé musolman ókkol, ek lambor mazé micá hotá no hoó foribó, dui lambor mazé wada hélaf no gorá foribó. Hoó de failam, wada hélaf no goijjum, thík asé. Yar bade tin lambor mazé ki, ya Rosulullah? Tin lambor mazé hoó de, وإذا اؤتمن فلا يخن. Amanotor hiyanot no gorá foribó. Allahu Akbar. Tin lambor mazé añáráre daitto dedde, nobiye zimma dedde, añára beggúnore fúza tuli dedde, din Islamore solibálla, Islam dórmore basaibálla, kolimare basaibálla, dinore basaibálla, namazore basaibálla, maa boin ókkolore basaibálla, forda goríbálla, iín beggín sówan uore darmodar. E sówan ciz zodi añárar bútore táke de gile manúic íbattún Islam dórmo kamel. E sówan ciz zodi añárar bútore zodi aiyé de gile maiyafua morot íba kamel. Íba zodi morot de gile moronor hálotor sáte sáte iman nosib ódde de gile, iman nosib ónor sáte sáte manúic íba koborot donor sáte sáte Jonnotul Ferdosor maze manúic íbare zaga gorí dibo. Etolla hoiddé sówan hotá. Ere ek lombor maze mica hotá no hoón, dui lombor maze wada hélaf no gorón, mone raikkó. Tin lombor maze amanotor hiyanot no gorón. Amanot óile dui kisim asé, uggwá óilde tiya foicár zaga zominor amanot, ar uggwá óilde endilla hotábattar amanot. Uggwá maincé añárar Arkanor maze caz goittó, hál goittó, íbattú zaga nái, giróstottún zaga loi íba hál goittó. Mesal eriya. Tóile hé bái ibare zaga zaga, ettór maze 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór íba ettór maze yián caz gorér. Mane, ó arek giróstor aile ibare théli théli, théli théli, íte hát foijjonto, darat foijjonto uitará ailor maze loi giyé goi. Ó Arkanor musolman ól, e hotá mone raikkó, mone raikkó, mone raikkó. Tuáñre zaga dile ekkani, dui din de ekkani, tin hora goijjé de gile, ekkani sair hora goijjé de gile, ar sair hora zobin uitaré théli ene tui golai felai de gile, kiyamotor maçor maze yián amanotor hiyanotor bútore golibo. Amanotor hiyanot goijjé de manúic íbar nomaz kobul no goribo. Mone rakíba gom gorí. Tóile zaga zobin, inor maze thélatheli gorí no fariba. Nobi alaihissalame hadis corifor maze, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أخذ شبرا من الأرض, ze honikka ode zobin, mane, oñlor ek fak otoba ek buc otoba ek biyot endilla zobin zodi cima théli no zodi tuñí zodi tuáñr bútore golai felai de gile, Nobi hoódde, خسف به يوم القيامة إلى سبع أرضين. E zettór biyot ek fak, ek buc, ek biyot ze zobin tui cima théli no Arkanor maze tui golai felaiyós. Mane e cima yián kiyamotor maçor maze zettú zobin tui golaiyós ek biyot foijjonto, e zobin yiánore خسف به يوم القيامة. E kiyamotor maçor maze e zobin yiánore kúndiyóne Allah Robbul Alamine hát óile hát, biyot óile biyot, yián bóle golar maze bóle gonda lagai dibo kiyamotor maçor maze. Ó hácor baci ókkol, zettór maze añára kiyamotor maçor maze manúic beggún zettór maze hácoror bazaror maze uçiyóm, mulko cán diya niki Filistinor maze endilla, mane, Netanyahu hoiyé zendilla niki, mariyóne Filistinore gura gura masum bacca ókkolore nac gorí felaiyé, endilla dudor bacca ókkolore, dudor bacca ókkolore zohóm gorí felaiyé, cóhid gorí felaiyé. E Filistin hoódde zaga yián, e zaga yiánor maze kiyamotor maçor maze mulko Cam hoódde zaga yián, e kiyamotor maç goríbo de Filistinor mulko Cam yiánor maze, e kiyamotor maçor maze añára beggún zettór maze zaga yiánor maze uçiyóm. Eçe bóle hodún maincór golar maze bóle gonda zobin ókkol lotkai lotkai tákibo. Etún maze ar hodún maincé fusár goríbo, ó bái, íbar golar maze kene eddúr eddúr endilla zobin meçi hodún kiyólla lotkaiya? Etún maze hoibo bóle, íba ó bái, ziba duniyar maze cima thélitu, duniyar maze hoóde e hát biyot e buc zaga golai felail de, e maiya morot uniriya, kiyamotor maçor maze e zobin yián loine itarare azabor maze mubtala goríbo. Golo goi bela cima théliyoné. Etolla hoódde zaga zobin in amanot, tiya foicá amanot. Tuáñre 10,000 uwá tiya diyé, 10 uwá no zari. Tuñí zodi ibare za sára 500 di gorí zodi gile, yián amanotor hiyanot óibo. Ó duniyar musolman ól, maa boin ókkol, e hotán zani loiyó, e hotán mani loiyó. Kiyamotor maçor maze, e obostar maze tor mout óiye zodi gile, tottú amanotor sombonde tui kiyamotor maçor maze Allah Robbul Alamine fusár goródde zodi gile, tottú yián loiyóne jahannam za foribo. Añí lamba tofsir no gorír, tóile amanotor hiyanot no goríba. Yar bade zaiyum felo, añárattún ehón zaga zobin giyé goi, tiya foicá giyé goi, beggín duniyattún hárai giyé goi. Arkanottún zedin niki añára Mog Bormaye zedin zulum goríyone, aijja añára nizor nai hára decor zetat hijrot gorí añárattún, aijja murar bag balluk sore de zaga yiánor maze zettún añárattún zindigi gora forer. Endilla ekkán zagar maze aiccí de re, añárar don doulot beggín félai aiccí, añárattún kessú nai, kessú nai. Ó Arkanor musolman ókkol, añí e hotán hoitó sair. Yar bade añárattún zaga zobin no táileyo, tiya foicá no táileyo, mal doulot no táileyo, añárattún ekkán amanot asé, hotá. Yián ki? Namatuwa ki? Hotá. Mati din na, abasi na, ekzone ekzone gofi din. Ei ek báiyore ek báiye ek hotá monor hotá buzáiye. E hotá yián zodi tui ar ekzonore zodi boyan goijjós de gile, tore bái íba hoibar somot hoiye, "Ó hala, ó ma, ó boin, añár hotán tore dukko hísabe buzáiyi de, añáttun dilor mazé ocánti hísabe buzáiyi de, ó boin, mor hotán tui falanar kene hoiccé na?" E hotá no hoito hoiyé de hotá yián zodi tui zodi íbare rastara zodi hoiyós de gile, ó Arkanor musolman ól, yián ekkán híyanotor bútore golibo, kiyamotor maçor mazé sókto dara dóribo. Etolla amanotor híyanot, sobse boro amanot óilde hotá. E hotá yiánore, mane, zeén zeén estemal gorí no fariba, hotá loiyóre manúic beci dure zaiba goi dinottún. E hísabe hotár amanot yiánore tuáñrattún sobse boro raká foribo. Te huzur sallallahu alaihi wasallam añárare sówan zimma der de, ek lombor mazé, ó mor sáhabaye keram ókkol, mica hotá no hoibi. Dui lombor mazé wada hélaf no goribi. Tin lombor mazé amanotor híyanot no goribi. Ar bútore sobse boro amanot óilde, añí lamba ói zaibi, etolla añí no gorir. Mane, maiya de morotor zominor mazé maiyafuaindottún endilla cóhar, cóharottún endilla maiyar. Maiyafuaindottún hás gorí ene de ekkán niki, mane, beci beci zamair ehteram gora foribo, cóharor beci beci etaat gora foribo, cóharor amanotore beci beci raká foribo. Añí yiánor sombonde hoiyí, mizottú hotá, ere buzí fariba onora. Tóile tin lombor mazé amanotor híyanot no gora foribo. Hoóde sair lombor kiyólla, sair lombor mazé huzur sallallahu alaihi wasallam sáhabaye keram ókkolore talim der de, ó mor sáhabaye keram ókkolor jamaat ól, añí tuáñrare sówan zimma di der bútottún, sair lombor mazé ene tuáñra واغضوا أبصاركم, tuáñrar sókkunore hefazot gora foribo. Kiyór hefazot gora foribo? Namaz wa kiyór hefazot? Sókor hefazot. Sókun diyé de añárare jayez nazayez forok goríballa buli ene, jayez ciz saiballa buli ene, nazayez cizottún rukíballa buli ene, Allah Robbul Alamine añárare sókun diyé de. E sókunore hefazot gora foribo. Ya alhamdulillah, mashallah, añára to beci hefazot gorí. Ba duane dane boiyé de dahá za duwa. Mane, endilla uggwá cúndor za thaul thikal maiyafua zodi, hás firon loi zodi aiyé de gile, rasta bái zadde de gile, entu añára hoói de hondilla, ó bable, uggwá ki jinis aiyé, só bazi, ó bazi, jinis, jinis. Iín fori hoile sói, en hoiyéne, e maiyafua íbar uzu, hoto dhoilla añára, mane, añárar dilor mazé dhokmor cari ókkol añára gorí zubanor mazé. Mane, etolla hoóde sók diyé de tuáñra iín saibálla noó. Sók diyé de tuáñra iínottún hefazot tákibálla buli mane. Ar zará zodi sókor hefazot no gorí de gile, kiyamotor maçor mazé añárare sówan zimma. Mane, duniyar mazé Allah Robbul Alamin nobi alaihissalame der de. E sówanor zimma zodi añára adai gorí no fari de gile, ekkán zimma loibo hoóde nobi, en añáralla no loibo, yián añí bicottú hoiyum. Tóile sair lombor mazé sókor hefazot. Kiyór hefazot de? Sókor hefazot. Tóile sókottú añárattún beci hefazot gora foribo. Mane, sók iínore añárattún beci beci hefazot gora foribo. Allaye mana goijjé de ciz iínottún. Tóile Allah mana goijjé ki ki hoile to iín to bout somot aibó. Iín ar din somot óile hoiyum. Te hísabe age añára hodin jayez asé ar hodin nazayez asé. Tóile jayez ciz saiyum sóke, nazayez cizottún añára zeddúr fari eddúr añára rukí táikkum. Allah Robbul Alamine añára beggúnore e sókore hefazot goríballa Allah beggúnore toufik dan gorouk. Yar bade sair, fañs lombor mazé وكفوا أيديكم, añárar hátor hefazot gora foribo. Kiyór hefazot gora foribo? Hátor hefazot gora foribo. Hát to diyanore tuáñre eddúror mazé jayez nazayez, tuñí eddúror mazé tuáñre pawar asé buli ne, tuáñttún bol asé buli ne, tuáñttún zila sufar takot asé buli ne, tuñí zare tare mari no fariba, zare tare dóri no fariba, hát yián loi zulum gorí no fariba. Tuñí zodi zulum goijjó de gile, endilla kiyamotor maçor mazé, hácoror bazaror mazé beggúnottún uça foribo. Hácoror bazarot uça foribo de thaim yiánor mazé, tuáñre Allah Robbul Alamine zodi fusar gore de gile, tuñí ettóma ki juab diba? Ettóma tuñí juab di no fariba, tuáñttún dóra hái zai foribo. Tuñí dóra háile tuáñttún jahannam buk gora foribo. Etolla hátor hefazot gora foribo. Hát yián diyé de, tuáñre belainna maribálla noó, belainna maincóre dóribálla, súibálla noó. Hát yiánor beci beci hefazot gora foribo. Tuñí zin niki Rosul sallallahu alaihi wasallame ze jinisore dóri no faro, ei jinis ín dóro de gile tuáñlla nazayez óibo. Tuñí nazayez hísabe tuñí solo de gile tuáñttú kiyamotor maçor mazé tuáñlla dóra asé. Hotá buzí faijjó né? Etolla añárare zimma de de nobiye fañs lombor mazé hátor hefazot goríballa buli. Tóile añárattún hátor hefazot gora foribo. Só lombor mazé zaiyóne, واحفظوا فروجكم. Salam goródde ene hoóde tuáñra nizor corom zagare hefazot gora foribo. Ebela corom zaga maiyafuattún hefazot gora foribo, morotfuattún hefazot gora foribo. Maiya morot dunú zonor zimma de nizor corom zagare hefazot goron. Zodi nizor corom zagare zodi hefazot gori no faro zodi gile, tuñí zodi nazayez torikar uggwá maiyafuar loi dol óiye zodi gile, maiya óiba zodi beneka zodi areggwá furucfuar loi dol óiye zodi gile, ó duniyar maiya de morot dunú zone funi za, kiyamotor maçor maze tor azab to doro, doro, doro. Akérator monzilor maze zaine tui beci azab fabi, tottú yiánor zoriya jahannamot za foribo. Etolla 6 lombor maze zai, "Wahfazu furujakum", nizor corom zagare hefazot gora foribo. Tóile nizor corom zagare zodi añára hefazot no gorí de gile, endilla belanna torika solodde maiyafuain unore zodi añára no rukí de gile, aidda háilla kiyamotor maçor maze moloi ók, mastor ók, daktor ók, iba sayed bole buzurg ók, muhaddes sáb ók, kiyamotor maçor maze ari no faribo. Yián loi ibattún jahannamot za foribo. Allahu Akbar. Etolla Nobi alaihissalame hadis corif formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا كلكم راع وكلكم راع عن مسؤوليته. Añára fottí zon uggwá zimmadar. Mane, moloi sábor uore moloi sáb zimmadar. Mane, mastoror uore mastor zimmadar. Daktoror uore daktor zimmadar. Amamor uore amam zimmadar. Allah Rosul hoódde tuáñra fottí uggwá zimmadar. Zar zar zimmadari sombonde kiyamotor maçor maze añí Allattún, añí tuáñrattún sual goijjóm. Zar zimmadari te adai no goró zodi gile, yiánor sombonde tuáñrattún jahannamot za foribo. Etolla, "Wahfazu furujakum." 6 lombor maze nizor corom zagare hefazot gora foribo. Yiánor sombonde ekkán wakiya. Hozrot Bayezid Bustami rahmatullah alaihi uggwá dhoóñr boro buzurg, boro alem. Ibar sombonde ekkán gótona lage de kitabor maze. Hozrot Bayezid Bustami beci uggwá dhoóñr boro buzurg. E Bayezid Bustami rahmatullah alaihi, eibar ze decór maze táke, ze geramot táke, ze farat táke, e fara yiánor maze bole, en ekkán bole uggwá maiyafuaye zenar mahol kúille de, "Wahfazu furujakum" yián to zai nai, hotá yián onorare buzai didde. Nizor corom zagare daitto ki de, zimma ki de, añára tuáñrar uore. Yián ekkán endilla ekkán daitto zimma loiyóre bade iba hotár ham goijjé de buzurg sábe. Yiánor sombonde onorattú gótona buza foribo. Ó ma boin ókkol, gom gorí fúno. Hozrot Bayezid Bustami rahmatullah alaihi uggwá dhoóñr boro alem, boro buzurg. Iba endilla ebadot gorer, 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 tobgiri gorer, endilla dhoóñr uggwá boro fir. Bout bosór foijjonto ebadot gorer, iba hána kába diyo na. Ibar farar maze en ekkán mahol, endilla ekkán zagar maze zenar mahol kúli felaiye, bura mahol kúli felaiye, uggwá maiyafua. Top tikel uggwá maiyafua, beci uggwá cúndoijja maiyafua. Zentú zentú sók bazi táke, zentú zentú mane hoi bera dor lage. Ei maiyafua iba ek farar kunor maze zai, ek dhahattún céc mata gorí ene en ekkán zenar bazar kúille. Ze zenar bazar maze morotfuain ókkolore dawot di diyene, endilla declare gorí gorí ene, endilla endilla hó hó ene dawot diyene, duniyar agura dawot yián, fara yián agagura goli giyé goi. Omuk zagar maze uggwá maiyafua zenar bazar kúille, zenar mahol kúille, zenar bazar kúille. Maiyafua ibare dhekile edún edún tiya lage. Ekkán tiket thóra dile maiyafua ibare bout gonta foijjonto dile, 1 gonta, 2 gonta, 3 gonta. Tiya hísabe zeddúr tiya di fare, eddúr foijjonto tuáñra maiyafua ibare cómoi haçai fariba. En hoiyóre maiyafua ibare signboard lekí di felaiye, endilla declare gorí di felaiye, hotábattá ókkol duniya gura mochúr gorí di felaiye. Endilla maiyafua ibar elan yián fai, juan juan youth ókkol, juan juan fuain ókkol, e zenar bazar yián maze morotfuain ókkol za cúru goijjé. Zade hon thaimor maze, mogoribar bade. Zettór maze aijja hailla furu to cú zettór maze 1 mac, 2 mac, 3 mac, zettór maze endilla zenar mahol kúli felaiye. Manúic ókkole hoór hoór, añára fara yiánor maze endilla ekkán bura mahol kúille, e bura mahol yián keéngorí añára rukítam, bura mahol yián añára keéngorí bon goittám. Yá aijja endilla óile keén óibo, añárar juan fuain to beggún borbad zaiboi, ma boin ókkol to beggún borbad zaiboi, ibáttu ibá sai saine beggún bura ói zaiboi goi. E hotá yián báfiyene zettór maze beggúne, ettór maze hoódde no, no, honíkkare loi yián sabdan gorí no faijjóm, honíkkare loi yián añára fúrai no faijjóm. Zibá niki añárar uggwá boro buzurg Bayezid Bustami asé, ibár hañsé zaiyóne añára hotá ekká hoi. En hoi, Hozorot Bayezid Bustami rahmatullah alaihi, faijjatiya manúic ókkol miliyóne aiyéne baade, endilla juan bura fua, beggúne hotá iín bar buzai. Ettún ma Bayezid Bustami rahmatullah alaihi hoódde, accá, thík asé. E zenar bazar yíanor mazé, zenar mahól yíanor mazé keéngorí za foribó de, hotúnot za foribó de, eçé zaile ki lagibó de, yían kar hoó. Ettún mazé farar maincé hoódde, ó buzurg sáb, eçé eéne zai no faribá, eçé eéne zai no faribá. Tuáñttún zodi eçé zaito mone hoódde de óile, tuáñr zaibar mazé 200 tiañ laibo, e zomanar tiañ, 80 rupi tiañ. Ó ma, 200 tiañ. Hoódde 200 tiañ loi tui zettór mazé eçé zaiba. Yar bade tuáñttún geçottún ekkán thukin kina foribó. E thukin haçaiyóne eçé bout zilla geçor mazé sokidar ókkol asé. Foittók eçor mazé e thukin yían tuáñttún dahá foribó. Dahái bade tui ó maiyafuar kamarar mazé goli faribá. Eén hoói, Hozorot Bayezid Bustami rahmatullah alaihire zettór mazé hotá yían buzái faijjé. Ettún mazé Hozorot Bayezid Bustami rahmatullah alaihi dinna mogoribor nomaz foriyóne bade Allar hañsé dua goríyóne zettór góttu bairiyé 200 tiañ loi. Endilla cúndor gorí jubba jabba findiyóne bade furi tori bañdí. Loçí uggúa zettór mazé bot diyóne bura manúic. Zettór mazé aste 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 añçá cúru goijjé. Zaite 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 ó zenar bazar kúille de maiyafua íba. Magi hána kúille de maiyafua íba, borot fuain borbad di féle de maiyafua íba, e geçor mazé zaiyóne foóñiccé goi. Ettún mazé mogoribor bade zettór mazé, ó Bayezid Bustami zettór mazé eçé zaiyóne foóñser goi. Ettún mazé juan juan yut ókkol, farar decór basá basá fuain ókkol, ó aiyeci goríballa, kúci goríballa, zenar dorbaror mazé maiyafua íbar loi kúci aiyeci goríballa buliyóne, zedún juan juan fuain ókkol háttirot loi giyé, buzurgó zat zettór mazé rasta bái háñçi zadde zettór mazé deikké, juan fuain ókkol beggún bóle muk dahá no didi beggún bóle dai zargói ya. Beggún kene zargói? Hottú zargói de? Ó ma, hoddin no buzor balla. Hottú zargói de? Ó magi maiyafuar geçottún beggún zettór mazé yían dugóille de, geç yíanottún zettór mazé beggún dai zargói. Ettún mazé hoódde uittó zargói, uittó zargói, uittó zargói, beggún zettór dikká dikká zettór mazé dai giyé goi. Ó zibá niki cúndori maiyafua asé, zenar mahól kúille de maiyafua, magi maiyafua. Ó duniyar bukor uore zindigi goródde musolmanor maiya morot ókkol, gom gorí hanor mazé fúno. Ó magi maiyafua íbaye hoódde, ettún mazé to duwa tina morot tuáñr eçé zagói fore. Aijja uggúa morot tuáñr kella ar kamarar mazé no aiyé de, geçela hoódde, geçela tui hoçé? Kene dóra aijja manúic kella no aiyé rakká hoó. Ettún mazé geçela hoódde, ó bazi, obosta ki óite no fari, e geçelattún e geçela, e geçottún e geçela, e geçottún e geçela. Sarigán obosta geç asé, foittók geçelattún endilla aite aite ebbe 12 geç diba asé, íbattú zettór mazé aiccé. Ettún mazé fusár gorédde, uçá kene de, ettún mazé to duwa tina sarigán maiyafua morot fua óitto, añár loi dol óitto, uggúa maiyafua kella no aiyér, añáráre hoódde bicí oçáttun gorom hóbor dedde no né. Eén zettót hoiyé, ó lasor geçelar zibá niki geç asé íbaye hoódde, ó bazi, aijja ham no óibo, ham no óibo, ham no óibo. Kunar bengor dani lori giyé goi, nauzubillah. Ki beng lori giyé de bóle? Hé? Honnúa aiccá hoódde, buzurgó sáb aiccá hoódde. Aijja hoódde, farar zibá niki dhoóñr boro buzurgó asé, Hozorot Bayezid Bustami rahmatullah alai. Aijja hoódde kunar beng lori giyé de tollai. Ó buzurgóre dekíyone bade beggún dai zargói de, honikka no aiyé de. Ó buzurgó sáb aste aste lori bot didi bot didi aiyóne zettór mazé geçelar aiccé. Geçela hoódde, "Assalamu alaikum." Salam diyóne zettór mazé geçelare buzurgó sáb salam diyé. Ó geçela, "Wa alaikumus salam." "Wa alaikumus salam" hoi juab di. Te ettún mazé buzurgó sábe hoódde, buzurgó sábore ó geçela hoódde, "Ai buzurgó sáb, one kella aijja ekká aiccó? Edin lamba hotá no hoit beça, eçé kengóri foredde hoó." Ettún buzurgó sábore hoódde, "Eçé zodi onottún goilto mone hoódde óile 200 tiañ diya foribó, añáttun ekkán tiket luwa foribó." Ekkán ki luwa foribó? Añár hotá no buzón né? Tóile hísabe ekkán ki luwa foribó? Iye, tiket luwa foribó. Hé hísabe 200 tiañ buzurgó sábe zebattún ela di, ettún mazé Bayezid Bustami rahmatullah alaire ekkán thukin diyé, thukin diyé, tiket diyé. E tiket yián Bayezid Bustami rahmatullah alai zebat loi, ettún mazé ó geçela, ó geçela, ó geçela, tinna sargua geç asé de, itará zettór mazé fañs tiañ daháiye, thukin daháiye, beggúne bóle doroza kúli di félaiye, fat, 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 fat kúli di félaiye. Ettún mazé ebbe lasor geçelar daháiye motor, ettún mazé doroza beggúne kúli di félaiye. Ettún mazé thukin nale zettór mazé Hozorot Bayezid Bustami rahmatullah alai zibá niki magi maiyafua asé, zibá zenakur maiyafua asé, farar morot fuaindóre dóngco gorí félaidde zibá maiyafua asé, e maiyafuar kamarar mazé bóle buzurgó sáb foóñiccé goi. Eçé zettór mazé foóñiccé goi, toi maiyafuaye buzurgó sábore maiyafua deikké mottor maiyafuattú corom agi. Maiyafuaye bóle ekká tikká kusu musu goittó sar. Ettó ma maiyafuare buzurge hoódde, "Ei melafua, ek fúça no loris, ziyót asé yót tiyai tak. Tor eçé geçor mazé hotá asé de 200 tiya. Añí 200 tiya di geçelattún thukíni loi de. Aijja añí 1 gonthá ók, 2 gonthá ók, zetó gonthá lai toré loi, etó gonthá foijjonto tor añí zorurot, tor mane añí tottún zer, tor añáttun zeikká estemal goittó mone hoó, ikká estemal goijjóm. Añí zendilla hoór endilla tottún sola foribó." En zettót mazé hoiyé, maiyafua hoódde, "Ói, thík asé, añí to zettót mazé thukín loi felaiyó, to thukín loi felaiyó zettót mazé tuñí zendilla hoó endilla añí solibálla toiyar así." En zettót mazé maiyafua hoór, ek lombor mazé maiyafuare buzurg sábe córto de, Hozorot Baizid Bustami rahmatullah alai, maiyafuare córto de, maiyafua, ek lombor mazé tui zibá fucák findós, lenda fucák, zibá niki hóraf fucák findós, baáttu sailé bútore dahá zar, bútore sailé baáre dahá zar, tor gaar bútore ki bodir mazé ki asé de beggín sokol bái uçér. Ek lombor mazé tor dheres tó agottún bodoli fela. Hone hoódde? Buzurg sábe hare hoódde? Maiyafuare hoódde. En zettót mazé hoiyé ettót mazé, hone? Yar bade agottú córto dedde, ín tottún bodoli fela foribó. Yar bade tottún añí zendilla hoóir endilla gorá foribó, yar bade tottún gusól hánar mazé guli ek lombor gusól gorá foribó. Gusól hánat guli bade tottún dheres ín bodoli fela foribó. Dheres ín bodoli bade tottún añí zen hoói en tottún gorá foribó, en hoói maiyafuare zettót mazé, hoekkán zettót mazé maiyafuare córto diyé, maiyafua hoódde, "Tuñí zendilla hoó endilla añí mainniyum, soliyum." En hoói maiyafuaye zettót mazé córto ín manibálla toiyar ói giyé goi. Ettót mazé maiyafuare foila cúrur mazé hoódde, "Tui gusól hánat gol." E gusól hánar mazé guli ek lombor mazé matár sul óite théng foijjonto tui agottún bála gorí foriskar gorí gusól gorí fela. En hoói maiyafuare gusól gorai felaiyé. Yar bade gusól gorai bade, ó buzurg sáb uggwá toila loiyé, toilar mazé ezdur zai mosolla loiyé, yar bade ar ezdur fucák hoór, namaz foré de hoór loiyé. E hoór ín bóle toila ín zebottún arai ene dola ezdur zai namazor fucák, maiyafuar thuki só, yar bade, ene, endilla ózun fucák, din namazor mazé foré de fucák ín, maiyafuar bóle toilattún arai ene, buzurg sáb bóle diyé, yar bade buzurg sábottún areggwá toilar mazé mosolla asé, mosolla bóle cúndor gorí ene bisai diyé. Mosolla cúndor gorí bisai bade, maiyafuare zai namazor hoór din namaz foré de hoór asé findai bade, yar bade mosolla tiya gorí ene hoódde maiyafuare hoódde, "Tui mosollar mazé tiya." Mosollar mazé zettót mazé tiya goráiye, maiyafua íba mosollar mazé tiyaiyé. Honnúa zibá niki zani maiyafua, haram maiyafua, morotfuain borbad di félaiye de maiyafua íba. Ettót mazé zettót mosollat tiyaiyé, mosollar mazé tiyai bade bóle, ettót mazé buzurg sáb Allare telifón maredde, telifón hoçé maredde? Telifón hoçé maredde? Ín goróiya honnúa? Hórafore gom goróiya honnúa? Hóraf hamottún bála hamor mazé anoiya hon? Allah Rabbul Alamin. Ettór mazé maiyafuare zettót mosollat tiya goráiye ne, mosollat tiya goráiye ne, Allah hañsé, Allah Rabbul Alaminor hañsé, ó Hozorot Baizid Bustami rahmatullah alaihi telifón maredde. هر شکارم بود آخر کردمش، هر شکارم بود آخر کردمش، پس دنا سوی نماز آوردمش، پس رجوع کلبه‌ای کار تو را، کلبه کلی طفیل مصطفی. Hozorot Baizid Bustami rahmatullah alaihi sókor faní eri diyóne. Eto boro uggwá boro buzurg, duniyar mazé, mane, endilla bout sarin murut ókkol neli diyóne uggwá dhoóñr buzurg. Ekkán bollokor mazé, somazor mazé magi hána kúli diyan Allah buli. Buzurg sábore zettót mazé etola diye, e buzurg sábe laizzar wakiya ín beggín gorí ene bade, e mosollat tiya goráiye ene bade Allar hañsé foriyad gorédde. هر شکارم بود آخر کردمش، هر شکارم بود آخر کردمش، پس دنا سوی نماز آوردمش. Ó Allah, añí Baizid Bustamittún zeddúr kucíc gorá foré, eddúr kucíc goijjí, eddúr kucíc gorí bade, zena kurugga maiyafuare e mosollar mazé tuli dilam. Hoçé tuli dilam de? Uggwá zani maiyafua, morotfuain borbad di félaiye de, zenar mahol kúle de. Dinottún duror zargói de endilla uggwá maiyafuare kucíc goríyone. Ó Allah, añí beci mehénnot goríyone. Aijja uggwá sára din mehénnot goríyone, mogorib óite edún foijjonto. Aijja maiyafua ibáre zin gorá foré ín goríyone. Añáttu zin zin gorá foré ín goríyone, mosollar mazé maiyafuare tuli dilam. هر شکارم بود آخر کردمش، پس دنا سوی نماز آوردمش. Zenattú hoóde namazor mazé mosollat tuli dilam. Hane? Yar bade پس رجوع قلب ای کار تو را، پس رجوع قلب ای کار تو را، قلب عاقل طفیل مصطفیٰ. Ó Allah, maiyafuar kolbán musuri dan tar ham. Íbar dillán firai dan tar ham. Íbar dilor maze hedayot tan dali dan tar ham. Ó Allah, ar ham ar nai. Yá zin asé yián tar ham. Ekkán gori maiyafua íbar ekkán tui dilor maze hedayot di. E bura maholottún ekká toba goribolla, e bura mahol ín cúri dibolla, íbar ekkán tui ekká kolbán musuri des na. Beggún alhamdulillah. Ki musuri dibolla? Kolbán hára foriyad goredde Allar hañsé. Etor maze Allah Rabbul Alamine Hozrot Bayezid Bustami rahmatullah alai e dua kobul goronor dua, e dua yián Allar hañsé goronor sáñte sáñte Allah Rabbul Alamine magi maiyafua íbar, zani maiyafua íbar, hóram maiyafua íbar dilor maze hedayot dali di, e magi maiyafua íbare kolbor maze hedayot di, Allah Rabbul Alamine Islam dormor diba niki Islam dormor hakikot diyan accíl yián íbar kolbor maze dali di, maiyafua íbare zenattún de toba goribolla Allah Rabbul Alamine kobul gori felaiya. Beggún alhamdulillah. Allar hañsé zettót maze dua goijjé mator Allah Rabbul Alamine Hozrot Bayezid Bustami rahmatullah alair duare kobul gori felaiye. Bayezid Bustami rahmatullah alair duare zettót maze kobul ói giyé mator, e maiyafua íbaye yar bade dui rakát nomaz foijjé, e dui rakát nomaz fori zettót maze, ettór maze munajat goijjé Allar hañsé, munajat gori bade zettót maze íba tin ziyan hobore hoiye, ettór maze ó buzurg sábor átor maze, Hozrot Bayezid Bustami rahmatullah alair átor maze, ettór maze háte háte hát diyene bade, Bayezid Bustamir átor maze hoódde, añáre ekkána gori tui iman ano, iman aniyene ekká matta nuwa musolman bano na ya, en hoiyene beggúne hoó kolima la ilaha. Ó ma, arekka dhoór gorí fori na, kolima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. E kolima corif foriyene, abar sáni óde iman ani félaiye, ó magi maiyafua íba, zani maiyafua íba, Allah Rabbul Alamin íbar dilor maze hedayot dali di félaiye. Íba óite ekbare toba goriyene bade, etolla dór kanor zominor zindigi gorodde musolmanor maiya morot ól, tuáñra guná zettór goriba goró, zettór dhoór guná goriba goró, añí Allah tui maf gorí di gile, لا تقنطوا من رحمة الله والله غفور رحيم. Añí Allah tui namai tuwa no foribo, acá dóra no foribo. Añí Allah tui guná maf gorí di gile, añí esteganor maze ouliya banai félai diba, añí esteganor maze jahannami banai félai diba, one hóraf banai félai diba, añí Allah tui tuáñrare gom banaite estegan no lage, añí Allah tui tuáñrare hóraf banaite estegan no lage. One uggwá ebbere zani maiyafua, zenakar maiyafua, íba ekkána gori mosolar maze Allar hañsé toba goijjé mator, íba zena goijjíl de zedin guná din beggín Allah Rabbul Alamine maf gorí diye ki no de, ekká hoó sai, diye ki no de? Hétolla hoódde, guná goilleyó tuáñra naummed no óiba, acá dóra no óiba, ó ma boin ókkol. Añáttun zodi tuáñra maf gorí di gile, añí Allah Rabbul Alamine tuáñr guná maf gorí di, tuáñra añí Jannatul Ferdusor maze zaga gorí di no fari né? Fare diba hon no bái? Allah. E hotá biccác goron na bolte iman, imanor kalima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Etolla hoite de Hozrot Anas rodiyallahu taala anhur rewayet hadis íba, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame bóle, añáráre howan zimma diye? Namatuwa? Howan? Ek lombor ma ki no hon? Fara bóle, ki no hon? Há, fura diyo ma bóle. Dui lombor ma ki no hon? Wada hélaf no goron. Tin lombor maze amanotor hiyanot no goron. Sair lombor maze sogore hefazot goron. Fañs lombor maze hátor hefazot goron. Só lombor maze nizor corom zagar hefazot goron. Etolla hoódde Nobi alaihissalam hadis corif maze, "واحفظوا فروجكم، واحفظوا فروجكم" hoódde yián. Ó Arkanor musolmanor maiya morot ól, maiya morot tui nizor corom zagar hefazot gora foribo. Morot fuain tui nizor corom zagar hefazot gora foribo. Ei corom zaga yián zodi tui balainna torikalla estemal goijjó de gile, hailla bena kiyamotor maçor maze tottú yó jahannamot za foribo, lastottún tottún jahannam buk gora foribo, jonnotor ata ata zai no faribi. Etolla añárattún sówan zimma, daitto zimma, e sówan añárattún ki gora foribo? Daittore zene gori fari engori añárattún falon gora foribo. E sówan ham zodi añára ma boin ókkole gori faijje de gile, bas, íba jonnoti. Zodi añára gori no fari de gile, manúic íba jahannamot za foribo. Nobi alaihissalam hoódde, e sówan ciz zodi añárar zimma añárar tuli diye de, e sówanor zimma zodi añí loi faijje de gile, Nobi ekkán zimma loi hoó de yián. Nobi hoódde, "أتقبل لكم بالجنة؟" Mane, ó duniyar musolmanor maiya morot ól, e sówan zodi añára hotá ín loi soli fari de gile, e sówan amol zodi añára maa boin ókkole gorí fari de gile, mane, Allar nobi hoódde, e sówan zodi tuáñra daitto tuáñra loi de gile, añí tuáñralla ekkán daitto loi de diyan. Yián ki hoói fare ni? Añí Allare buzaiya zai hoiyó né? Hare buzaiya zai hoi? Allah Rabbul Alamine buzaiya zai hoiyó né? Añí manúic ibare maa boin iballa buliyéne, maiya morot iballa buliyéne, añí jonnot tán hoóde manúic ibare kobul gorai diyum. Kiyán gorai gorí dibo de? Jonnot tán loi dibo hoódde. Hone loi dibo de? Allar nobi. E Allar nobi ekkán daitto loi tarattún sówan gora foribo. E sówanor zimma loi de gile nobi ekkán zimma loibo de. Ó Arkanor musolmanor maiya morot ól, zodi mica hotá hoó de gile, wada hélaf goró de gile, amanator híyanot goró de gile, sógor hefazot no goró de gile, hane, endilla zodi hátor hefazot no goró de gile, endilla nizor corom zagar hefazot no goró de gile, nobi ekkán zimma loibo hoódde, jonnot dibo hoódde, jonnot yián sóge no diba. Étolla jonnot faito mone hoilé, ó maa boin ókkol, morot boin ókkol, añárattún sówan jinisor hefazot gora foribo. E sówan jinis zodi añára hefazot gorí fari de gile, toi Allah Rabbul Alamine añárare ze nobiye zimma loibo hoódde, yián añára girós banaibo de, noóile añára girós banai no faijjum. Ei hísabe areggwá hádis foijjé, hádis ibá yó táijjok goi, ibá ar din mouka óile hoiyum. Tóile aijjar boyan óilde, añí onoráre sówan hotá hoiyí goni goni one. E sówan hotá maa boin ókkole yad rakíba. E sówan zodi yad rakíba zodi de gile, e hoódde nobi, e zibá ahéri zomanar nobi, añárar beggúnor sordar, kiyamotor maçor mazé zedún nobi asé, fottí zonor sordar óibo de, e kiyamotor maçor mazé e nobi añáralla buli ekkán zimma loibo, yián óilde jonnot. E jonnot yián noóile añára no faiyum. Hotá buzí faijjó né? Toi zibá niki Kuran Córif ayat foijjílam, ibá yó táigiyoi. Añí eggúa foila cúrut Kuranor ayat foijjí de, "وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Ibár sombonde hodin hotá hoito mone accíl hár, yián zodi amattá cómot de gile, Allah Rabbul Alamine abar hoibálla buli Allah mouka gorí. Ei hísabe añí za kessú onoráre hotábattá hoilam. Tóile hotá ín fúniyóne moré óite onoráre, anewala ummot zedún asé beggúnoré, e sówan hotá amolor mazé aníyone, nobiye zekkán hotá zimma loiyé yián jonnot, beggúne muçe maçe hát tana amol óriya. Allah ín mutabek amol gorí añáráre duniyattún zaibálla Allah añára beggúnoré toufik dan gorouk. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.